Hei ho, hei ho! Kevät tuli! Vaadakki kui äge! Hipe! Se on kevade kraapimine või? Mis teed seal? Mulda! See on mul parem kõndida, et siis ei libise nii hästi. Tõime hipega kevadet nuusutama. Et hei ho, mets! Igal pool on nüüd juba rohelist märgata. On ibe vä? Kas kevadel on erilised lõhnad ka vä? Jaa, aga siin ei ole. Tõi siit poolt puud ibe. Siit poolt puud? Ei, siit poolt puud. Toivu! Miks minna sealt poolt puud, kui saab teiselt poolt puud poole ka samamoodi? Tõipu tegi mulle ringi peale, ma keerutan. Kas temal on ettearvamatud käigud? On nippu ettearvamatud käigud või? On. Täna on niidus ilm, kell on kuskil pool üks. Väljas on kuskil 3 kraadi sooja. Ja päikese käest nähtavasti isegi 5 või rohkem. Nii et märts, mis see on, 20, 19 või 20, mis see täna on. Või ma ei tea, mul ei tea, kuupäevad ei ole. Tipe sa ei tea, Tipe ei tea midagi, tema teeb oma asju. Tead Tipe oma asju ka. Peal on omad käimised, jah, see on mingi lõhnakarussell ja mis sul on seal kõik. Jah, aga vajud lume siis, sest lumi on nii pehme. Ja mõtle, kivi on välja sulanud, nüüd saab kõik nuusutada, mis lõhnad seal kivi juures on. Põnevat. Ja me viime prügi. Kastid on seal, lähme viime prügi ära. Siis näeme, kuidas, kas on see korvpalli välja ka välja sulanud või kui palju on. Ibe, igume kuule. Võtt kukkus maha vahele. Näe, seal ongi korvpalli välja paistab. Ibe kuule. Väike lõhnapeatus. Mingid põnevad lõhnad on seal. On ibe põnevad lõhnad või? Ütleb, mis sa segad? See on junn, lähme taas. Kindlasti on ka see põnev lõhn. Ei, absoluutselt ei kahtle selles, et seal on ka huvitavad lõhnad. Informatsioon kõik kirjas. Jaa, ipe sa arvad, et 3. kord on vaja juba junni teha. Sul ei tule sealt midagi, siis punnitad seal. Teed jälle tagumiku enda. Nüüd ma teile enam ikka ipet tagant ei näita. Kohut. Korralik maa naine, teile ei ole vahet. Siin ei ole midagi, siis mul on vaja. Metsas käia ja oma asju ajada, siis ajame ära. Nii, et on aetud. Aga ilus on küll, jah. Ikka väga, väga äge on kohe. Näe ongi, korvpalli väljak on kõik täiesti jääst või sellest lumest ja eest puhas ja tule aga hakka mängima. Aga siin ei ole. Väike mõistab peale ja näe, natukene peale ääreid on, natukene märjad. Aga on üks juba on kõik kuiv päris kindlasti.
No vot. Korvpalliväljak, Ipe on välja sulanud. Anna. Et korvpalli koer, Ipe, või? Ei ole ju. Ma viskan prügi ära. Me tuleme alati Ipega läbi metsa prügi viskama. Sest et siis saavad kõik sittumised tehtud ja kusemised ja siis saab rahulikult prügi visata. Lemmikud on kõik siuksed maha kukkunud puuoksad ja kõik sinna alla saab pugeda. Kõik oksad läbi nuusutada, sest võt siia on palju kustud. Siin on joppen puhkus materjali, saab infot koguda. On nii peani, see on infokogumispunkt sulle. Ja, siin läheb natuke aega. Läheb aega ikka ipäeva. Läheme nüüd metsa tagasi. Prügi on ära visatud ilusti konteinerisse, nüüd läheme. Vaatame olematud pardid ka üle või saame üllatuse olosaliseks. Juba tuleb leida. Ipele meeldib tavaliselt viimase ajal siit metsa minna, siit kuidagi vahelt. Tõmme on korralik. Ipe, kus sul tõmme on? Vedu on peal. On Ipe vedu peal või? Ja, jah. Minna on eesmärgi suunas. Ipe siit poolt puud. Nusuta jah, see on põnev puu kindlasti. Ja ring, Ipe läks ringiga, saate ka väikse peal keerutuse siin. Ja näed, lauad, istumispingid ootavad teid. Sõbrad ja seltsimed, istumispingid ootavad teid. Mõne pingi all on natukene vett ja mõne kõrge maha peal seal nagu ei ole. Valmidus, kui selline on olemas. On Ipe olemas valmidus. Prügikast on vajusti tühjaks tehtud. Väga äge. Jääl on veel. Või selle? Jääl on veel. Järvel on jääga. Vaatame sinna mäe peale ka Ipe. Lumi on praegu mõnusalt pehme. Blõm, blõm, blõm. Aga juba jää on mõnusalt lahti märtest. Kivad pressib peale. Seda aega on jälle oodatud. Tuleb vähe pikem video ja sellest on midagi. Kes tahab, vaatab vähe. Kes tahab siitpoolt puud. Tahab, vaatab rohkem. Ipe siitpoolt puud, pressi siitpoolt puud. Ma hakkasin venitama ümber puu. Näed, kui ilusti liiv on väljas. Karjääri, selle saare üks pool on täiesti puhas lumest. Väike ilusti paistab peale ja Nii väh. Siin on veel natuke talve piirkonna. Näitame. Toeme jõudnud Ipega kevade piirkonda. Vaata nüüd.
ilusti. Suur enamus lumest on kõik sulanud. Metsal on see kõva märk. Taevas on ilus, rikkumata. Juh, haidi. Äge. Ibe, on äge vä? Täna siuke tõmme peal. Siuke tõmme, et näe. Suure oksaga kaas. Jopp, vembu. On ikka humorist, ma ütlen. Mis sul selle, sul hakkab kevade kraapimine tuleb? Mis seal on? Ruttu nina mulla sisse. Kõik lõhnad kuuluvad mulle, on nii peni. Päike vaistab nii eredalt. Ai kui hea. Ippe seisame siin natuke. Võtame päikest. Ippe, mis seal on? Kuus on rissik. Kipper on täna tõmme peal. On ikka hea rahulik küll metsas. Niimoodi on. Tõmme peal või? Kui sa tahad minna jälle? Kõik lõhnad on ära saada. Mis mõttes me oleme ühe koha peal? Kuidas me ei liigu, ma ei saa aru? Näe, siin on juba. Metsarajad on kuivad. Peaaegu varsti. Oleks soe kaas, läks tõuksiga sõitma. Ei pea, sa tegid nüüd puule ringi peale. Jah, näed, oled oma nööriga kinni või sellega. Rihma. Ipäel. See on see tabadabadam. Doktor, te olite siin. Ipäel on täna. Korralik tõmme peal. Nii pani juba. Teeme täna sellise video, et te saate rahulikult kevadest. Ilusast ilmast. Üks vaate. Saate vähemalt pildis kaasas olla. Jalutamas metsas.
Te kui mõnusalt palju rohelist sinna nootab. Nii peame ka tallub edasi. Trammid edasi kogu aeg. Näed. Silm talve jopega hakkab juba muidugi valav. Aga ei kannata ka kevad jopet panna, siis peaks salli kaela mõnema. Siis võiks hakata jälle jahe. Juppi praegu puuda kinni. Võsa taha tähendab oma nõri. Tõmbust pingule ka. Anna nipe. Meil ka vahel. Seiklused. Seiklused metsas. Ei jõudnud nii hästi keerata. Oleks saanud põneva momenti kaamerasse, aga pole hull. Nipe, sul ei ole vaja. Mis jamad seal jälle? Meil on täna kõik kohad, pöördes ja värgid. Varsti saab palju tibusi. Vaadata, siit hakkavad kunagi tulema. Üks päev. Näe, juba on. Mis mõttes varsti? Juures olemad pildid võib näha, et olemas. Tehtud. Tuleb osata vaadata, aga ei näinud kohe esimesel silmamisel. No, hippe. Pressime edasi, ma saan aru. Lahedad okkad, mul olti meeldib okkaid katsuda. Tuleb kohe Kreisi raadio meelde, kus oli see Jüri Jarrak ja seisid seal. Mis te siin vingute pärast näete okka juurde seisate tillid paljad krat külmas toas, kas siis on hea olla või? Veenilaiendid. Ära uhusta oma veenilaienditega. Mul on kodus külgkorviga jaamaraisk. Kes teab, see teab. Kes ei tea, see peab vaatama. Kreisi raadio. Modell on kunstniku käepikendus. On nii peni hea. Lähme täna siit. Ipe kuule, lähme siit. Lähed nõudlikult sealt poolt. Lähme keerama siis. Tänu Ipele saate rohkem vaadet. Ringvaadet siis tahtsin öelda. Nende puudega siin on. Nad on ära murdunud. See on nii näha sealt. Uud üle juurest.
Et siin on ka kenasti juba kevade märgid. Oi, kui põnev juba siiberda pealt otsast teise. Nii. Seal on üks teine koer ka teada. Muidugi ma tean, et sa küsid. Kas me ei tea siis? Lähme siis täna sealt mäest üles. Äge. See on ilus. On ilus, on ilus. Võtta sinna. Jääb, jääb. No ikka. Pressime edasi, jah. Nii muidugi. Kui tõmme on peal, siis tuleb pressida. Siin on palju tipud alles, no praegu ei näe. Silmaga on näha, et hakkavad väiksed tulema. Nippet ja näppet. No, nüüd te tõmmed tippa nii, et tõmbad muu ka mäest üles. Vum! Tee mulle vintsi. Jaa, ei pea vaata, kus siin on lukkunud oksad. Info pagas, mis sugune. Jaa, nina sisse. Nii, antke kõik lõhnad. Nii, muu mõte tuli vahepeal. Ei tea. Me oleme siit poolt muidu hüppe. Siitpoolt, siitpoolt. Sealt. Näeme, tule. Meie metsateekond hakkab jõudma lõpule. Saate mõnusat 20 minutit kevadest metsa. Tasuta, for free. Kaks lindu on seal oksa peal. Keerutame siis ennast lahti. Hipe tehtud. Valikust. Nüüd ma näen, et seal laevas on mingid pornot kõik juba tehtud, aga ei saa. Ma juba lootsin. Aga noh, mis siin ikka näitame ainult, täna näitame ainult ilusat taevast. On nii põnime. Ma näen, kus siin on ka ilus rohelis. Kõik väljas. Lähme siit poolt tippe.
siit poolt puud. Ah, ei. Ei, pee. Ja kui ma tulen siit poolt puud, lähme siis teeme üks ringi. Ja viipa juba põhimõtteliselt teab, et kui öeldakse siit poolt puud, siis ta tuleb sealt poolt puud, kus mina olen. Aga mitte igakord. Siis mitte eriti. Sellega tuleb alati üks teine kriisi raada. Nali meelde, aga see ei sobi praegu kevade videosse võibolla. Kõige noh, kreisiraadu naljad sobivad vist igasse momenti. Noh, sarjaigutaja. Kipe on vana sarjaigutaja. Ma ei tea, keegi pole nii palju veel aigutanud, kui Ippe aigutab päeva. See on nii palju niive. Kogu aeg aigutab. Iga paar minuut tagant jälle aigutab. Elu on nii igav, Ippe. Kiusame siin. Kiusame, Ippe. Anna siit poolt. No nii. Lõpetame siis oma video siin. Ja soovime teile ilusat kevadet ja olge sõbralikud ja lõbusad ja toredad ja tšauka.